Бисмиллахир-рахманир-рахманир-рахим. ХӀара «Фатхьул Халлакъ фи макаримил ахлакъ» аьлла, вай гӀиллакхаш дуй, бусалба динехь долу гӀиллакхаш дуьйцуш, уьш довзуьйтуш жайна ду хӀара. ГӀазкхийн маттахь вай аьлча, этика ю иза. ХӀара вай исламский университетехь кхузахь берашна хьоьхуш, царна Ӏамош, цара доьшуш жайна ду хӀара. ХӀара ал-имам ад-Диджви бохуш имам хилла, оцо яздина, хӀинца Сирехь Ӏалауддин ЗаӀтари бохуш цхьа хьехархо волуш воккха имам вара. Оцо аят, хьадис хӀума нисдина шен-шен меттехь, иштта цо дополнение еш, и болх бина кху тӀехь. ХӀара жайна вай мутаӀеламашна дӀахьоьху, хӀунда аьлча церан гӀиллакх-гӀуллакх, амал, оьздангалла а цаьргахь кхоллаялийта. ТӀаккха вай кхаа баттана бераш цӀа хецна долчу хенахь, кху чохь вай болх беш, кӀезиг ду ховш хеташ, студенташ ладугӀучара ладугӀуш, хӀинца санна кӀезиг болуш, алсам болуш вай дӀахьоьхуш дара. Юха каникулашна бераш цӀа хецначул тӀаьхьа къаьстина хӀара кӀант хьа а оьхуш, цхьа, шиъ, кхоъ тӀе маьӀна деш, я запись еш хӀокхо, иштта доьшуш хӀинца тахана, тӀаьххьара ши тема санна. ХӀокху юкъера кхин теманаш муха ю аьлча, Далла хастам барх лаьцна, хьайн маттана дола дарх лаьцна, кӀеда-мерза хиларх лаьцна, деций-ненаций дика хиларх лаьцна, дас-нанас шен доьзал бусалба динехь кхиа безарх лаьцна, иштта и теманаш ю кху тӀехь. ХӀинца тахана вай хьаоьцург таджаннубул хьикъди, вай хьагӀ-мекха олу вай, оцу мекханах ларвалар, вал хьасади, хьогӀах ларвалар. Бусалба динехь хьагӀ-мекха хилар, иза чӀогӀа бола волуш ду. Хьан дика Ӏамал ягош лору цо. ДӀадуьйло вай, бисмиллахир-рахманир-рахим. Ал-хьикъду, мекха хилар а, вал хьасаду, хьагӀ а, сифатани, ши сифат ду и шиъ, мазмуматани, бусалба динехь сийсаз долуш. Таъкулани, шаьшшиммо дууш, хьасанати сахьибихима, и ши сифат долчунна диканаш дуий дӀадоху цара. ХьагӀ йолуш волу стаг, цо мел дукха Ӏамал йича а, и Ӏамал яга а йой, оцу хьагӀно дӀайоккху аьлла ду. Кама таъкулун нару, цӀаро ма яара ал-Ӏушба, буц юй, якъаелла йолу буц. Ахь сирамка Ӏоьттича, яга а йогий дӀайолу тӀе, оцу кеппара хьагӀ йолуш стаг велахь, оцу хьагӀно цо еш йолу дика Ӏамал ягор ю хьуна боху. Фахума, и хьагӀий, мекхий, маншаул Ӏадавати, мостагӀалла хьадолуш меттиг ю и шиъ, вал багӀдаи, цабезам кхоллалуш меттиг ю, хьайца хьагӀ йолуш волу стаг ца веза хьуна. Ва сабабу кулли къатӀиӀатин, гергарло, хӀора гергарло дӀахадар бахьана ду иза боху. Ва тафаррукъи кулли жамаӀатин, хӀора тобанна юкъаметтиг йогӀа а йогӀий, уьш дӀай-схьай бовлуш меттиг ю хьуна и боху. Ва иннал хьасуда, хьагӀ йолуш волу стаг, лахариджун, и зулам деш араваьлла ма ву, Ӏала раббихи, Далла тӀехь харцо кхолла, зулам дан араваьлла ма ву иза боху. ГӀайра радин, реза воцуш, къисматаху, Дала декъана кхаьчна долу дакъанна, фи халкъихи, Делан халкъехь. Дала цхьанне Ӏилма делла, цуьнца хьагӀ лаьцча, Дала и хӀунда делла аьлла хьагӀ лаьцнарг хуьлу иза. Вукхунна дуьненан даьхни делла, цуьнца хьагӀ лаьцча, Дала цуьнан дуьненан даьхни хӀунда делла аьлла хьагӀ лаьцна хуьлу иза. Хьуьлларчунна Дала дика болх бина, тӀаккха и дика болх бина аьлла цуьнца хьагӀ лаьцча, Дала боху, и хьагӀ цуьнца яц, ша ву цунна дика динарг, шеца ю и хьагӀ боху цуьнан. Цундела Далла гергахь кхераме лоруш ду иза. ФахӀува, иза, юӀаридуху, оцу ниӀматан дуьхьал хуьлуш ву иза, фима къада, аса Дала кхел йина шен кхелаца цхьаьна деллачу хӀуманехь, ва къаддара, Дала леррина, Ӏала тӀабкъи Ӏилмихи, шен Ӏилманца догӀуш, соответственно боху дара-кх вай тӀабкъа бохург, ва мукътада хьикматихи, Делан хьикматца цхьаьна догӀуш. И бохург ду, хьикмат, мудрость ю, Далла хаьа-кх хьанна хӀун дала деза, хьан муьлхачу барамехь дала деза. ХӀинца Дала вайна дуьненан бахам цхьатера ца белла вайна. Цхьанне дукха белла, вукхунна кӀезиг белла, важа готтар гӀийла волу, важа готтар хьал долуш ву. Вайна ца хаьа, оцунна дукха хӀунда делла, кхунна кӀезиг хӀунда делла. Ткъа Далла хууш ду иза. Иштта, ва къад жалаба, тӀаккха цо тӀедахьа боху, Ӏала нафсихи, шен дегӀанна, гӀамман, гӀайгӀа тӀеяхьа цо. Хьуьлларчунна хӀунда делла аьлла, цуьнца хьагӀ лаьцча, и хьагӀ йолуш волу стаг уггар хьалха ша шен дегӀан деш зулам ду-кх цо иза, хӀунда аьлча ша паргӀат вац иза. ХьагӀ ца хилча, паргӀат хуьлу стаг, спокойно хуьлу иза. ГӀамман, гӀайгӀа тӀееи цо, ла яхӀдау, иза спокойно хир воцуш, оцу гӀайгӀанца цхьаьна. Ва наран, цӀе а тӀеяхьа цо, кийра богуш хуьлу хьагӀ йолуш волу стаг, нахана дика болх хилча, ла тантафиу, дӀа ца йовлуш йолу цӀе а тӀееи цо. Фала ястакъирру лахӀу, тӀаккха цунна балун, ойла ца соцу цуьнан, ойла паргӀат ца хуьлу цуьнан, ва ла ястарихьу лахӀу, цуьнан са доӀуш, паргӀат ца хуьлу дамирун. Дамир боху, вай нохчаша чутухург олу вай, совесть, и ю-кх иза, чутухург, ойла цӀена ца хуьлу цуьнан. فحري, حري боху, جدير, тамехь ду хьуна боху, достойный боху ду, тамехь ду, بالعاقل, хьекъал долуш волу стаганна, أن يفك نفسه, цо шен дегӀ хьан даьстина паргӀат дитар, من تلك الأغلال, оцу гӀоьмашах. ГӀоьмаш сенах олу аьлча, куьйгашна тухуш дерш, уьш гӀоьмаш ду, когашна тухуш дерш, буржалш ду. То есть оковаш, оцу оковашех, то есть хьагӀан оковех паргӀатвала веза и боху. ويخلص, цо паргӀат а даккха, من كابوس هاتيك الخصال, тӀаккха хӀокху хӀуманашший кошмар ю-кх иза. Кабус боху кошмар ю-кх. Оцу хӀуманийн балех и хьалха а вала. فتسعد حاله, тӀаккха цуьнан хьал декъала хир ду хьуна боху. ХьагӀнах хьо хьацӀанвелча, мекханах хьо хьацӀанвелча, хьан чутухург хьацӀанло, хьан кийра хьацӀанло вочу хӀуманах, нахана вон хӀума лаарах. ТӀаккха хьо паргӀатвер ву хьуна боху. ويفوز, тӀаккха и декъала хила, بالرضا والرضوان. Рида бохург реза хилар ду, ридван Ӏарб маттахь цул а готтар дукха хилча, готтар совнах Дела реза хилча, ридван олу вай, иштта маьӀна долу цуьнан. ХӀинца Дала Къуръан чохь хьагӀ-мехах лаьцна аят муха далийна аьлча, قال الله تعالى, Дала аьлла: أم يحسدون الناس, бакъ ду, цара нахаца хьагӀ лаьцна цара боху, على ما آتاهم الله, Дала царна, من فضله, шен комаьршаллера дика дина аьлла, нахаца хьагӀ лаьцна цара боху. Иза вай хьалха муха элира, цхьана стагана дика болх хилча, цуьнца цу стага хьагӀ лоцуш хилча, Дала боху, цуьнца лаьцна яц ахь и хьагӀ, ша ву цунна дика динарг, шеца лаьцна ахь и хьагӀ боху. وعلمنا, вайна оцу Къуръано Ӏамадо-кх, أن نتعوذ به, вай лардалар, من الحاسدين, хьагӀ йолуш болчу нахах. فقال جل شأنه, хӀара вай даима доьшуш долу сурат ду-кх хӀара. Дала Къуръан чохь хӀун боху? قل أعوذ برب الفلق. قل, ахь ала боху вай пайхамаре, أعوذ, со ларло, برب الفلق, де-буьйсий къастош, Ӏуьйре йоуьйтуш волу, де доуьйтуш волу, де доуьйтуш волу Делан цӀарца ларло хьуна со алалахь боху, من شر ما خلق, Дала кхоьллина долчу вон хӀуманна, Дала кхоьллинчу хӀуманна вочух. То есть адамийн зуламех а, джинийн зуламех а, шайтӀан зуламех а ларло со алалахь боху. То есть أعوذ بالله من الشيطان الرجيم аьлча маьӀна муха долу? Со ларло Делан цӀарца, Дала шен гена даьккхина долу шайтӀанах, цуьнан балех боху. ومن شر غاسق إذا وقب, буьйсан бода чӀагӀбелла еана йолу буьйсий, оцуьнан бодан вонах ларло со аьлла. ومن شر غاسق бохург лайл, буьйса ю, إذا وقب бохург буьйсан бода чӀагӀбелча. Вочу Ӏаьржа басахь долу цициг, Ӏаьржа басахь долу жӀаьла, жина хӀума а цуьнан басахь хуьлу аьлла ду. Ткъа буьйсий вай дика ца лору, буьйсанна вайга ларло боху. И хӀунда боху аьлча, хӀума лачкъа воьдуш долу адам цхьана, кхо цхьана буьйсанна вуьту, дийнна делкъахь ма ца вуьту, къайлаха лелаш долу дерриг а хӀума буьйсанна арадолуш ду. Цундела. ومن شر النفاثات في العقد. Зударша иштта молханаш лелочу хенахь шедаш деш, оцу шедаш тӀе тьфу, тьфу, тьфу олуш, и хӀума деш шедаш до цара. ومن شر النفاثات, молханаш лелош болу зударийн вонех ларло со, في العقد. Шедаш дуй, уьш деш, оцу тӀе тьфу, тьфу олуш, иштта. То есть стаг вихкиний, зуда йихкиний, вочун, дикачунна вихкиний, иштта хилий, вуьшта хилий бохуш, зударша лелош йолу молханаш, оцарех ларло со алалахь боху. ХӀинца хӀокхузахь: ومن شر حاسد, хьагӀ йолуш волчу стеган хьагӀнах ларло со, إذا حسد, цо хьагӀ лаьцна, оцу хьагӀанца и болх бан волавелча, цуьнан хьагӀнах ларло хьуна со боху. Дала Къуръан чохь оцу хӀуманаш зе дийр дуйла, оцу хӀуманашкара вон болх адамашна хир буйла хаийтина, стаг цхьана стага хьагӀ лаьцча, еккъа хьагӀно хӀума ца до аьлла, ну и хьагӀ лаьцча, оцо уже действовать до цо. Новкъарло ян гӀерта иза, цунна когаш таса гӀерта иза, подножка таса гӀерта иза, цунна тӀехь харцо кхуллу цо, эццигахь тӀаккха уже новкъарло хуьлу цунах боху. Ткъа вай доьшуш долу بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق бохуш долу сурат, оцу вочу хӀуманах ларлуш Дала иштта доссийна ду и сурат. وقال عز وجل, Дала Къуръан чохь аьлла: وإن يكاد الذين كفروا, керста нах герга ма бу, ليزلقونك, хьоьга вон хьежа а хьоьжуш, بأبصارهم, шайн вон бӀаьргаш дуй, оцаьрца хьо галваккха герга ма бу уьш боху. То есть вон бӀаьргца хьажа а хьажна, хьуна ялуш йолу новкъарло ян. Оцо вон бӀаьрг хьажар хьоьга олу вай. И вон бӀаьрг хьажарна, оцу вон бӀаьргца хьуна новкъарлонаш герга ма бу хьуна уьш боху. Шайн ницкъ кхачахь, делахь Дала церан ницкъ ца кхочуьйту. لما سمعوا الذكر, Дела хьахавар шайна хезча, ويقولون, цара олу: إنه, и пайхамар, لمجنون, жинаш стайна ву олуш хилла цара, шаьш бохучунна тӀе ца вирзича, жинаш стайна ву олий, дӀадерзош хилла цара. ТӀаккха Дала Къуръан чохь, иза жинаш стайна вац, иза Делан аяташна, Къуръан аяташна тӀаьхьавозуш ву аьлла. Ткъа пайхамаран хьадисехь муха далийна аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьагӀ-некъ кхин вон хиларх лаьцна Делан Элчано хӀун боху? لا تباغضوا, вовшийн оьгӀаз ма эгӀалаш боху. ولا تحاسدوا, вовшийн хьагӀ ма лацалаш боху. ولا تدابروا, вовшийн бакъаш ма детталаш боху. Цхьаъ вогӀу гича, бусалба ваша вогӀу гича, цунна букъ тухий дӀа ма хӀотталахь боху. Цуьнга цабезам боцуш ма хилалахь боху. وكونوا, шу хилалаш, عباد الله, Делан, إخوانا, вежарий боху. ولا يحل لمسلم, бусалба стагана хьанал дац, أن يهجر, цо вита, أخاه, шен ваша, فوق ثلاثة أيام, кхаа дийнахь буьйсанничул совнах дӀатесна цуьнца дов дан. ХӀинца шен бусалба вешица эгӀа-эгӀана кхо дий буьйсий цу шиммо тӀекӀалдалийтар, иза бусалба динехь дика лоруш дац, вовшийн могуш-паргӀат ца хоттуш, даг чохь гергарло доцуш, салам ца луш. Иштта. ТӀаккха пайхамара кхечу хьадисехь муха боху: أول زمرة تدخل الجنة, уггар хьалха ялсамани чу гӀон йолу тоба, على صورة القمر, вайн хьакхетта болу бутт буй, оцу беттан суьртехь болуш. Нур хуьлу цуьнан, боккха бу и бутт, сийлахь бу иза, лепаш бу иза. Беттан суьртехь болуш, ليلة البدر, бутт схьацӀенбелла, якхан буьйса олий вай, нохчийн маттахь якханчу буьйсанна, бутт хьакхеттачу буьйсанна, والذين على إثرهم, цул тӀаьхьа богӀуш берш, كأشد كوكب, чӀогӀа إضاءة, серло болуш болу, нур долуш болу седа санна хир бу хьуна боху. Хьалха-хьалхара тоба, уггар сийлахь даржехь лакхара тоба а йолуш, хьалха бутт санна сирла хир бу, тӀаккха седа санна сирла хир бу, иштта тобанаш ялсамани чу оьхур ю хьуна боху. قلوبهم, церан дегнаш, على قلب رجل واحد, цхьана стеган дог санна дог долуш, и бохург ду, юкъахь разногласиш йоцуш, къуьйсуш хӀуманаш доцуш, хьагӀ-мекхий йоцуш, цабезам боцуш, цхьана стеган дог тӀехь. لا اختلاف بينهم, царна юкъахь хилафлонаш йоцуш, ولا تباغض, цабезам боцуш, لكل امرئ منهم, хӀора стагана царех زوجتان, шиш хӀусамнана а хир ю хьуна боху. ХӀинца шиш аьлча, цхьаболчарна и, делахь шиъ аьлла, кӀезиг хӀунда аьлла те ала тарло. Именно хӀокху хьадисехь шиъ аьлла ду, кхечу хьадисашкахь кхин алсам аьлла а ду. Кхийтарий? Цундела шиш хӀусамнана йолуш. كل واحدة منهما, оцу шина зудчух хӀора зуда муха хир ю аьлча, يرى مخ ساقها, цуьнан ност юй, оцуьнан чухула, хӀинца вай гӀазкхийн маттахь аьлча, мух бохуш ю, костный мозг ю, хӀинца чекх са гуш аьлча, муха хир дара вай? ХӀинца бриллиант, лепаш хиларал совнаха, чекх са гуш, прозрачный хуьлу иза. И зударий Далла гергахь сийлахь хилар а, من وراء لحمها, жижиган цхьана чухула чекх са а гуш, оццул нуьрех лепаш хир бу хьуна и зударий боху. من الحسن, хозалла, оццул хьан тӀехь бӀаьрг ца хӀуттуш, хаза хир бу уьш боху. ТӀаккха, يسبحون الله, и адамаш Далла тесбахь деш хир ду-кх, بكرة وعشيا, Ӏуьйранна а, суьйранна а, لا يسقمون, цомгуш хир бац уьш, ولا يمتخطون, цара мерах йоху вайн хӀума шелвелча иштта. Мерах дохуш долу хи, мерах йохуш долу иза, и йохуш хир бац уьш боху, хӀунда аьлча ялсамани ахӀла, церан хьатӀа хир дац, царех вон хьожа а йогӀур яц, хьацар даьлча а миска хьожа бен вон хьожа йогӀур йолуш яц царех. ТӀаккха ولا يبصقون, тӀаккха хӀинца туькха тасар багара йолуш йолу и хӀума юй, иза а хир дац цаьрца боху. То есть Дала хьан цӀанбина хир бу-кх оцу ялсамани ахӀл уьш. آنيتهم, церан ялсамани чуьра пхьегӀаш муха хир ю аьлча, الذهب, деши хир ю-кх, والفضة, дети а хир ю. Деши, дети пхьегӀаш хир ю цаьргахь. وأمشاطهم, церан яхка цара хьокхуш лелош йолу. ХӀинца тахана дуьненахь Ӏедалехь яхка расчёской хьаэцча, и цхьа хьуна цхьа неприятный а йолуш, цхьа и хуьлу вай. Всё-таки боьха лору вай, и кхечо хьаькхнарг коьрте хьакха ца луш. А хӀокхузахь муха хир ю аьлча, الذهب, деши хир ю-кх церан уьш, хьокхуш йолу яхка а цхьаьна. ورشحهم, тӀаккха царна долуш долу хьацар, и хьацар المسك, миск хьожа йогӀуш, миск хьацар хир ду хьуна боху. Вайна тахана хьацар даьлча юххерчунна новкъарло хуьлуш, хьуна хьайна новкъарло хуьлучохь, ялсамани ахӀла, царна даьлла долу хьацар, иза رشح, шашах дӀа а долуш, миск хьожа а йогӀуш хир ду хьуна боху. Кхечу хьадисехь муха аьлла пайхамара, دب إليكم, шуна тӀедеана шуна боху, داء الأمم قبلكم, шул хьалха дӀадахана долу умматаш дуй, оцарех дисана цамгар кхаьчна шуьга боху. То есть دب бохуш дерг انتقل боху ду, передавать ца дина шуна боху. الحسد хьагӀий, والبغضاء оьгӀазлой. والبغضاء оьгӀазло هي الحالقة, цабезам боху ду и кхузахь лууш дерг. هي الحالقة, дин догӀош дерг и оьгӀазло ю шуна боху. Вовшийн оьгӀаздахча, бечу хьехаме ла а ца дугӀу вай, вовшийн оьгӀаздахча, дӀадуьйцучуьнга ла а ца дугӀу вай, харц луьй вай, къорам луьйр вай, Ӏер дуйнаш бу вай, зулам а до вай, оьгӀаздахча. Цундела هي الحالقة, тӀаккха حلق боху Ӏарб маттахь, кхо хӀума дӀаяшарх олу вай, корта башарх حلق олу вай. Цундела пайхамар боху, حالقة الدين, дин ахь хӀума дӀаешча, хьакха хьокхуш дӀахадо дезаш дара хьайса, дин дӀахадош ду хьуна боху цо. И хьагӀий, и оьгӀазлой дин дӀахадош ду хьуна боху Делан элчано. لا حالقة الشعر, мас дӀахадина бохург дац шуна шена цу дашах лууш дерг, меш дӀаяхар, меш дӀахадер, корта дӀабашар маьӀнангахь и долу дела. И дац шуна шена лууш дерг, حالقة الدين, дин хьаккхана дӀадоккхуш ду шуна боху оьгӀазло. والذي نفس محمد بيده, ша Делах дуй ма бу олуш хилла Делан элчано, шен дегӀ карахь долуш волчу Делах дуй бу ша, لا تدخلوا الجنة, шу ялсамани чу гӀур ма дац, حتى تؤمنوا, аша ийман диллалц. ولا تؤمنوا, шу ийман кхочуш хир ма дац, حتى تحابوا, шу вовшийн дукха дезаш хиллалц. أفلا أنبئكم, ас шуна дийций, аьлла-кх Делан элчано, بشيء, цхьа хӀума хьехий ша шуна, إذا فعلتموه, аша и хӀума кхочушдича, تحاببتم, шу вовшийн дезар долуш долу хӀума дийций ша шуна аьлла. أفشوا السلام بينكم, шайна юккъахь السلام عليكم аьлла, салам далар, и даржаделаш аьлла. Жима велахь, воккха велахь, салам далар даржаделаш аьлла. Вай нахана дукхахьолехь, вай нахана хӀума моьтту аьлча, жимачо воккхачуьнга салам дала ца деза, воккхачо жимачуьнга салам дала ца деза, ши ваша вовшах кхетча салам дала ца деза моьтту вайна. Бусалба динехь дай, кӀанта, шина вашас, жима велахь, воккха велахь, салам луш, иза бусалба дин, تحية الإسلام, бусалба дин хӀун ду аьлча, салам далар ду. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته аьлла салам делча, Делера салам-маршалла хуьйла шуна. Массо а вочунна Дала лардойла шу, маршалла хуьйла шуна. السلام عليكم аьлча, ورحمة الله, Делера къинхетам хуьйла шуна, وبركاته, Делера дерриг а беркат тӀе а доссийла шуна боху маьӀна ду. Иза хьайн бусалба вешина ахь и доӀа ца дича, воккхачунна ахь ца дича, хьайн вешина ахь и ца дича, хьайн кӀантана ахь и доӀа ца дича, жимачунна ахь и доӀа ца дича, кхин хьанна дийр ду вай и доӀа? Вуно деза а долуш доӀа ду. Ткъа воккхачуьнга тезетахь делахь, вонехь, диканехь делахь, тӀевахча аса я хьалха салам лой, де дика до, я суьйре дика йо, я Ӏуьйре дика йо, я хьалха Ӏуьйре дика а йой, тӀаккха салам ло. Хьайн воккхачуьнца вай нохчийн Ӏедалехь, гӀиллакхах, гӀуллакхах, вай оьздангаллехь ду воккхачуьнга суьйре дика яр, де дика дар, Ӏуьйре дика яр. И ахь салам делла, и Ӏуьйре дика а йичхьана, и суьйре дика а йичхьана, бусалба динехь дерг кхочуш хуьлу вай, оцу вай нохчийн гӀиллакхашца, оьздангаллица догӀуш долу хӀума, иза а кхочуш хуьлу вай. Ткъа цхьаволу стаг салам далар маьӀна ца хууш, хӀун ду ца хууш, со воккха вара, соьга оцу хьенех-минехкера, оцу жимачо соьга салам делар бохуш, ца товш хуьлу. Иза динах нийса ца кхетар ду. Пайхамар боху кхечу хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يزال الناس بخير», нахана юкъера дика дӀахедар дац цунна боху, дика дӀадер дац цунна, «ما لم يتحاسدوا», цара хьагӀнаш лелаяллалц. ХьагӀ лелош уьш бацахь вовшийн, царна юкъахь дика лаьттар ду хьуна. Иштта вай хӀара цхьа тема иштта чекхъели вай. Вай следующий тема, вай следующий уроке хьаоьцур ю вай, и тема йоккха ю вай. Дийдари, тӀаккха вайна жайна чекхдолуш и хӀума дийр ду вай. Джиннаш дуй вай? Джиннаш. ХӀа, хӀума да, вайга миш къехкадема ца боху вай. Делахь джиннаш стайна волу стаг вуй, оцунна джиннаш Дала шаьш кхоьллина долуш, шайн действительно долуш долу хьакъикъатехь ган йиш йолуш дац. Джиннаш ган йиш яц, шайтӀа ган йиш яц, маликаш ган йиш яц. И джиннашна Дала ницкъ белла царна, вай зуьйш белла а бу иза. И джинна цицкий басахь хила тарло-кх, жӀаьлий басахь хила тарло, текхарг елахь, цуьнан басахь хила тарло. Дукхахьолехь жӀаьлин басахь хир ду аьлла ду, цицкийн басахь хир ду аьлла а ду. Хьайбан цӀарах хила йиш йолуш ду уьш, адамийн цӀарах хила йиш йолуш ду уьш, церан куьцехь. Ткъа жайнахь Ӏаьржа бос болу хӀума, дукхахьолехь Ӏаьржа бос болу, цициг делахь, жӀаьла делахь, цу басехь хир ду уьш аьлла ду. Цундела боху вай, Ӏаьржа бос болуш хилла. Цундела кӀарул Ӏаьржа бос болу цициг кӀорни а вайна кертахь вайна ца еза, хӀунда аьлча и цунах хила тарло дела. КӀарул Ӏаьржа цхьайолчу хенахь хьо тӀехьаьжча, хьуна цхьа неприятный а долуш, жӀаьла го-кх вайна. КӀарул Ӏаьржа бос болуш. Иштта жӀаьла а, иза а жинаш цул агӀо, церан атта хила тарлуш. Цундела жинашна суьртийла хила, уггар атта, кхечу суьртийла хила царна атта хӀун ду аьлча, Ӏаьржа басахь йолу хӀуманна царна суьртийла хила атта ду аьлла. Вай иза элира, хӀума лачкъо воьдуш волу къу, даррехь ма ца лачкъий цо хӀума, къайлаха воьдий. Ткъа къайлаха хила атта маца ду, буьйсанна боданехь ду. Цундела пайхамара дуккха а хьадисаш ду, Ӏалайхиссалату вассалам, кху жайни тӀехь кхечу хенахь бераш хуьлу-кх вай урам новкъахь ловзуш. МаьркӀажа бода къовлучу хенахь и бераш чудаладе аьлла ду хьадисехь. ХӀунда аьлча оцу хенахь маликашший, шайтӀанашший хийцалуш хуьлу, шайтӀанаш даьржа аьлла ду жайнахь, маьркӀажа бода къовла чӀагӀлучу хенахь. Цо маьркӀажа хан хилла, бода къовлуш хуьлу вай, оцу хенахь арахь адамаш, шайтӀанаш даьржа аьлла ду. Бода къовлабеллачул тӀаьхьа тӀаккха лаахь, берашна паргӀато яла мегар ду аьлла ду жайнахь. Ну, и буьйсанна маьркӀажа хан хилла, буьйсанна бода къовлалучу хенахь бераш чудаладе, чохь хилийта аьлла ду, хӀунда аьлча шайтӀанаш царна новкъарло ян тарло аьлла. Бусалба дино массо а хӀуманна шен-шен правила охьа а йолуш, шен-шен низам охьа а дуьллуш, охьадиллина ду-кх вай. Цхьа хӀума дара, хӀинца хьахийра. Вайн когаш хьалха дуьллу адамаш. Коьрта охьалуш вац хьавуса, кино минот. Оцунах ахь тохара цхьа иштта, хьалха сардам чу ларло, оцу хьуна цхьа хӀума. Суна цуьнан юьхь баьрна, цуьнан юьхь дуьхьал та шани. Кхерам хилла шо, я та кхерам ву. Цуьнан юьхь баьрна, цуьнан юьхь ма чу ахь лар ца йиш хьан. Уггар хьалха, ва тахана Ӏуьйранна тхайн ненан царна и къамел деш Ӏийна. Уггар хьалха хӀун ду аьлча, хӀинца адамаш муха ду, къаьсттина зударий. Оцу зударшна хьох бӀаьрг кхетта церан, ши-кхо минот бен ца ялахь, хьуна сразу хьо сканировать во цара. Хьуна тӀехь хӀун ю, хьан коьртахь хӀун ю, хьуна тӀехь хӀун ю, хьан когахь хӀун ю, хьан пасна муха ю, хьан тӀера бедар муха. Иза бусалба динехь и дика лоруш дац. Сан цхьа накъост волуш, соьца и даима юуш молуш, Ӏаш волуш, сих-сиха, масала, вайгахь хила хуьлуш волу стаг, хӀинца оцунна, хӀинца цуьнан тӀехь, когахь хӀун ду ца хаьа суна. Соьца и охьа а хиъна, сахьт даьккхина, ши сахьт даьккхина, и стаг дӀавахча, цуьнан тӀехь пес муха яра, цуьнан тӀера бедар муха яра, и ша муха вара, цуьнан куц-кеп муха, и ца хаьа суна, дуй баа. Сан бала бац цуьнца. Бусалба дино оцу кепара нахе вай ма хьежа боху. БӀаьргаш дуьхьал хьежар дика лоруш дац. БӀаьрга тӀе бӀаьрг хӀоттабой хьожа цхьаволу стаг. И бӀаьрга тӀе бӀаьрг хӀоттабина хьажар бусалба дино дика ца лору. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш олуш хилла-кх, оцу Делан элчанна юьхь дуьхьал цуьнан бӀаьргаш чу, цуьнан юьхь дуьхьал бӀаьргаш чу шаьш хьажаза, шо а, ши шо а хан ма йолура шайна. Акха Ӏарбой тӀебаьхкича, акха Ӏарбой, бедуинаш буй, и акха Ӏарбой тӀебаьхкича, Делан элчан асхьабаш цуьнан юххехь болу, Дела реза хуьлда царна, и акха Ӏарбой баьхкича, шайна хазахетар олуш хилла-кх цара. Шайна цхьадолу хӀума цуьнга хатта эхь хеташ, цуьнан юьхь дуьхьал хьажа эхь хеташ, цуьнан царна лерам болуш, эхь, бехк лоций шаьш Ӏад Ӏара, акха Ӏарбой хьабаьхкича, оцара хӀуъа а цуьнга оьхьаза долу хӀума хатта а хоттий, шайна а цунах пайда а хуьлура, олий, и олуш хилла асхьабаш. Цундела лахара хьалахьежа а гӀуллакх дац оцу стаге, я коьртера охьахьежа а гӀуллакх дац цуьнга. Хьайн къамел деш волу стаге, ши бӀаьрг дӀа а хьаббай, латта-м ца боху хьоьга жайно. Делахь и сканировать вар дуй, цуьнан тӀехь, когахь хӀун ду хьежар, и дика лоруш дац. ХӀокху тӀехь дика дара, хаза вуьш теманаш ву. Иза гӀийбат дар лаьцна дара. Ву къул аӀузу хӀун боху? «Къул аӀузу би раббин-наси» бохуш дерг дуьйцу, маликин-наси, илахин-наси, мин шаррил васвасил ханнаси. ЦӀарца со ларло мин шаррил васваси. Мин шаррил васваси. Васвас шайтӀан цӀе ю. Нахана вон хӀуманаш дага туьйсуш долу шайтӀа дуй, оцу шайтӀано дага тосуш долчу вочу хӀуманах ларло. Ал-ханнаси бохуш дерг, мин шаррил васвасил ханнаси аллази ювасвису фи судурин-наси. يوسوس في صدور الناس, ал-Ханнаси бохуш дерг хӀун ду аьлча, ахь Делан цӀе яьккхича, юха а долий, жима лой, худа а лой, къайладолуш, ахь Делан цӀе ца яьккхича, тола а толий, охьахууш, лакхадолуш. Делан мостагӀа. Делан мостагӀа долу. Ахь Делан цӀе яьккхича, худа а лой, къайла а долий, шен зулам дан йиш йоцуш ду иза, ахь Делан цӀе ца яьккхича, адамашна тӀехь тоьлла ду иза. Цундела من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. Делан цӀе яьккхича юхадолучохь, Делан цӀе ца яккхахь, нехан дегнаш чу вон хӀуманаш туьйсуш долу шайтӀан балех, жинийн балех ларло со ала боху. И шайтӀан балех, адамийн балех боху мичара долу аьлча, من الجنة, жинех делахь а, والناس, адамех делахь а, من الجنة والناس. Жинийн шайтӀа ду, жинийн шайтӀанаш ду вайна, нахан дегнаш чу хӀуманаш туьйсуш. Адамашна юкъахь ду-кх вайна изза шайтӀанаш, нахана, нахаца хьагӀ-мехкан лелош, хьагӀ-бӀаьрг лелош, нахана дага хӀуманаш йохуьйтуш, юьхьул хьенех-минех дика доьшуш велахь, хьажахь, цо лелош дерг Делан дуьхьа дац. Оцуьнгахь цара кхунна Дала цхьа дика болх бинехь, кхуьнца хьагӀ лецна, цунна тӀехь хӀуманаш хуьлуш. И «Къул аӀузу бираббил фалакъ» бохуш дерг, «Къул аӀузу бираббин нас» бохуш дерг, и ши сурат вай пайхамарийн хьокъехь Дала доссийна ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай Делан элчанна бозбуунчалла лелийна, колдовство иза а лелийна, цхьана жуьгтичо оцу колдовствоно действовать дан долийна хилла-кх Делан элчанна. ТӀаккха Дела, АллахӀ Дела шен пайхамар ларвеш ву. Дала Жабраил-малик даийтина, и ши сурат доссийна, и ши сурат доьшуш дӀавахана-кх иза. ХӀинца вай «Къул аӀузу бираббил фалакъ», «Къул аӀузу бираббин нас» желательно Ӏуьйранна, хӀора ламаз тӀехь вай тесбахь тӀехь дешча, дика а дара иза. Къаьсттина маьркӀажа хенахь а, Ӏуьйра хенахь а и дешар вайна суннат ду-кх. Цхьана тӀе ваьлча дона, и дешча дона, дика ду. Дера ду, дера ду. Дера ду. Стагана кийра долуш дерг шайтӀа ду, жин ду? ШайтӀа стагана кийра дала йиш йолуш ду, жина а стагана кийра дала йиш йолуш ду. А пайхамар хьадисехь, إن الشيطان, хьадис ду, إن الشيطان ليجري من الإنسان مجرى الدم. ШайтӀа, Дала ницкъ белла цунна, вай зе. ШайтӀа адамийн цӀий лелачу кхача йиш йолуш ду хьуна боху. Вай цӀий ца лелаш, вай дегӀа чохь цхьа а хӀума дуй? Дац. Цундела жинаш арадохуш, иштта и белхаш беш, оцу тӀехь жайнаш яздеш болу имамаш, цара хӀун боху аьлча, дукха хьолехь мозг чохь хуьлу боху, жина, шайтӀа адамах дӀакхетташ. ХӀунда аьлча через мозг действовать до цо боху. Хьан мозг ма ю коьрта хьан. Через мозг действовать до. Стаг галвоккхуш. Иштта хӀума ду. Дала ийманехь, исламехь нисдойла.